Il-vuċi b'timbru soul, kantant li fis-snin 70 kiseb fama internazzjonali. Il-kanzunetti Lean on Me, Just the Two of Us u Ain't No Sunshine fost l-aktar suċċessi li żgur se jibqgħu jisemmaw. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Il-kantant Bill Withers miet f'Los Angeles fl-età ta' 81 sena. Il-familja tiegħu ikkonfermat li Withers miet kaġun ta' komplikazzjonijiet f'qalbu. Bill Withers kien missier ta' żewġ titfal. Just the two of us, building castles in the sky. Just the two of us. Il-kantawtur Amerikan kien wieħed mill-aktar personalitajiet popolari anke f'pajjiżna bil-kanzunetti tiegħu jindaqu sallum il-ġurnata. Lean on me.